Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 30 Oktoba chaka cha 2023. Ndi Lolemba la Mulungu wa 30 Pachaka. Mawu athu amuthenga wabwino. Timva Ambuye Yesu akuchiritsa mzimayi amene anadwala zaka 18. Anali ndi mzimu womuyipitsa, ndipo chifukwa cha mzimu chimenechi chinampangitsa kuti akhale okhota nsana kwa zaka 18. Atazunzika nthawi yayitali akukumana naye Ambuye Yesu akumuchiritsa. Ino ndi inetu titokhala mayi ameneyi lero amene Ambuye Yesu afuna tikumane naye. M'mawu oyamba Paulo akunena kuti tilitu ndi ngongole abale, koma ngongole yake osati kuti tizichita zoyipa, tili ndi ngongole yoti tizichita zabwino. N'chifukwa chake timanena nthawi zonse Agalatiya 6:9 osatopa pochita zabwino. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma mutu wa 8 ndime ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Hastings Banda kuchokera ku Holy Family Mpakati, St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero Lolemba ndi salimo namba 68. Mulungu wathu ndi Mulungu wotipulumutsa ku imfa. Kukamba zona anthu tikuyenda mu imfa zosiyanasiyana, imfa ya zachuma, imfa ya matenda, imfa ya njala, imfa ya usiwa, imfa ya maubale. Lero mlembi wa salimo, muimbitsi wa salimo akuti adzambatuke Mulungu kuti adani ake amwazike. Adani onse tikuwatchulawa tikankhulupirira Mulungu wathu pafupi amamwazika, amadzambatuka. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 13 ndime ya 10 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Motero abale, tili ndi ngongole, komatu ngongole yake siyakuti tizigonjera khalidwe lathu lokonda zoyipa ndi kumachita chifuniro chake. Pakuti ngati m'moyo mwanu mutsata khalidwelo mudzafa. Koma ngati ndi chithandizo cha Mzimu Woyera mupha zilakolako zanu zathupi, mudzakhala ndi moyo. Onse amene Mzimu wa Mulungu amawatsogolera, amenewo ndi ana a Mulungu. Pajatu Mzimu amene mudalandira sakusandutsani akapolo, kuti muzikhalanso amantha ayi. Koma Mzimuyo amakusandutsani ana a Mulungu. Ndipo mwa mphamvu yake popemphera kwa Mulungu timati, Aba, Atate. Mzimu Woyera mwini wakeyo ndi amene amavomerezana ndi mitima yathu kutsimikiza kuti ndife ana a Mulungu. Tsono ngati ndife ana a Mulungu, tidzalandira nawo madalitso amene Iye akusungira anthu ake. Pamodzi ndi Khristu ifenso tidzalandira madalitso amene Mulungu anali atatisungira. Pakuti ngati timva zowawa pamodzi ndi Khristu, tidzalandiranso ndi ulemerero omwe pamodzi naye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 13 ndime ya 10 kulekeza 17. Pa tsiku la Sabata Yesu ankaphunzitsa m'nyumba ina ya mapemphero. M'menemo munali mayi wina amene anali mzimu woyipa umene udamudwalitsa zaka 18. Anali ndi msana okhota, mwakuti sankatha konse kuweramuka. Pamene Yesu adamuona, adamuyitana namuwuza kuti, mayi inu, mwamasuka ku matenda anu.
Adamsanjika manja ndipo pompo mayiyo adawongoka nayamba kutamanda Mulungu. Koma mkulu wa nyumba ya mapemphero ija adakwiya poona kuti Yesu wachiritsa munthu pa tsiku la Sabata. Tsono mkuluyo adauza anthu onse aja kuti pali masiku 6 a ntchito, muzibwera masiku amenewa kudzachiritsidwa, osati pa tsiku la Sabata ayi. Koma Ambuye adati, anthu achiphamaso inu, kodi suja nonsenu mumamasula ng'ombe zanu kapena bulu wanu pa tsiku la Sabata kukamwetsa madzi? Nanga mayiyu amene ali mwana wa Abrahamu ndipo Satana adammanga zaka 18, kodi sikunayenera kuti amasulidwe ku nsinga imeneyi pa tsiku la Sabata? Yesu atanena zimenezi adaneke onse adachita manyazi, koma anthu ena onse adakondwera chifukwa cha ntchito zodabwitsa zimene iye ankachita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kodi sikunayenera kuti mayiyu amene anadwala zaka 18, amene ndi mwana wa Abrahamu, amasulidwenso pa tsiku la Sabata? Mawu amphamvu Ambuye Yesu. Mwinatu mawu akuyankhula kwa inu, mwina mawu akuyankhulidwa kwa ine, amene nafenso tili ndi matenda athu osiyanasiyana, amene tadwala nthawi yayitali, monga ndanenera matenda auzimu, matenda akuthupi, matenda azachuma, matenda amaubale, matenda apabanja, matenda ana athu kusamva. Lero Ambuye Yesu akuti inunso ndi mwana wa Abrahamu, kunayenera kuti mumasulidwe pa tsiku la Sabata. Mu nkhani imene tawerengayi ya mayi ozunzidwa koma akumana ndi Ambuye Yesu, muli maphunziro ambirimbiri amene inu ndine tikukumana nawo. You woman, you are freed from your infirmity. Interesting. Ndikukhulupirira kuti tonsefe tikadakonda mawu awa atamveka kwa ife kuti ndi masulidwe, wamasulidwa kumamuna onzuza, wamasulidwa kwa atsogoleri onzuza, wamasulidwa kwa andale onzuza, wamasulidwa kuzachuma zimene sizikuyendera. Freedom from addictive behaviors, freedom from laziness, freedom from economic hardships. Lero tonsefe tiyeni tikweze maso kumwamba, manja mmwamba, ndipo tapempha Ambuye kuti tikufuna timasulidwe monga munammasulira mayi uja. Chimene chikundisangalatsa ndi mayi ameneyo, chimene inu nonse ndine ndemwe tikuyenera kuchita, ndi khalidwe limene mayi ameneyo akuonetsa. Poyambirira, mayi ameneyo sakupempha Ambuye kuti ayi monga amachitira anthu ena, Ambuye mundichitire chisoni, Ambuye ndagwada thandizeni. Ayi, ali ndi phunziro lina lake lofunikira kwambiri mayi ameneyo. Chimene akuchita cha nzeru nchimene inu ndine tizichita. She's always in the temple, in the synagogue. Kumvetsera mawu a Mulungu, kumvetsera maphunzitso a Mulungu. Palibe amene wamuona, palibe amene wamulabadira, koma Ambuye Yesu aona chifukwa choti anali pamaso pa Mulungu, amvera chisoni. We should constantly be in the presence of the Lord. Sinthawi zonse pamene tafika pamaso pa Mulungu tikuyenera tizibwatuka kuti ayi Ambuye ndichiteni chisoni, sikuti Ambuye amatikonda, sikuti Ambuye amatikhulukira chifukwa chokuchauta kwambiri, Ambuye ndine mwana wanu ndimvera. Ayi, nzofunika to express our desires, koma our greatest desire izikhala kukhala pamaso pa Mulungu. Chifukwa Salimo 84 jemanena kuti Ambuye tsiku limodzi m'nyumba mwanu ndimokoma kopambana zaka 1000 kwina kulikonse. Tiphunzire kumakhala m'nyumba ya Mulungu. Give God quality time in his house. Mayiyu sakupempha, mayiyu palibe chimene wayankhula, koma Ambuye aona kuti akupezeka pamaso pa Mulungu. Mukumbukirenso zija adachita ophunzira ake kuthengo kuja, adamvetsera mawu a Mulungu kuchokera mmawa, monga adachitiranso anthu amene Ezara ankawalalikira kufikira madzulo. Ambuye Yesu wokha ataona kuti m'madzulo adawuza ophunzira ake kuti apatseni chakudya kuno kuthengo. Ophunzira aja nkumati ayi Ambuye tilibe kena kalikonse. Ambuye Yesu adadyetsa anthu aja because they were in the presence of Jesus. Ndikangati kamene ndimapita pamaso pa Mulungu, kungopita kuti Ambuye lero ndadzikhuthula monga mmene ndilili. Ambiri tikapita pamaso pa Mulungu ndikupempha koma lero ndinapemphera, ngakhale nyimbo zikhale zoti tizirira, inde tizirira ndi Mulungu wathu, komano tizirira chifukwa kuti tili pamaso pake. Ambiri tikapita pamaso pa Mulungu kumakhala chibwana kusewera. This is the more reason tikuyenera tizikhala serious tikapita ku church. Chifukwa choti uli pa mtendere, chifukwa choti zonse zikuyendera. Don't think kuti anthu onse akuyenda mu nyengo ngati zako. Alipo anthu amene akulira, anthu alipo amene akubula. Ndeti kapita ku chechi chonde ngati sitikufuna kupemphera tingokhala ku nyumba.
Don't disturb those people amene abwera kuti mulungu awacheukire, kuti mulungu awaone, monga mayiyu amene anazunzika zaka zambiri. Mayi ameneyu anali ndi ubale ndi mulungu. She had a relationship with God. Those who are with him and in him lack nothing. Iwo amene amakhala pamaso pa mulungu sasowa china chilichonse. Mzimayiyu anakhulupirira kuti mulungu aona chosowa cha mtima wake. She trusted God's mercy that her heart's desire will be granted. Chachiwiri chimene tikuyenera tilingalire mozama nchonena kuti ena aliwonse amene anali mnyumba muja tsiku limeneli sankamuona mavuto ake mzimayiyo. Ankangomuona kuti kangogo ekakubwera kagwira ndodo kakutuluka kakuyenda chotsimphina nalowa zaka 18 palibe ndi mmodzi yemwe amene adamvera chisoni. Koma ndi Ambuye Yesu amene atangolowa mu synagogue, Ambuye Yesu adaona kuti uyunso ndi mwana wa Abrahamu ndi mthandize. Aliyense samaona, aliyense samazindikira for 18 years. Zimachitikaso pakati pathu. Nkutheka mavuto anga, zosowa zanga. Anthu amangoona outside manifestation. They may see me walking ndika ndodo mmanja nsana wanga okhota. Ba nsana wanga okhota ndonena mwina makhalidwe ena amene ndimaonetsa. Mwina ndimangoonetsa kuti ndokula mtima. Mwina ndimangoonetsa kuti akula wandamwano. Mwina ndimaonetsa kuti akula wandolalata. Mwina ndikuonetsa khalidwe la uchidakwa. Mwina ndikuonetsa khalidwe lodzipatula, I'm close to myself. Mwina anthu poona atha kumaweruza mmene akufunira. Monga mmene anthu amamuonera mayiyo kuti vuto lake ndi chani, yeye nchifukwa yana amayenda chonchi, ezo ndi zake. Koma ano chofunikira tizimuuza mulungu chifukwa ndi amene amaona mavuto athu. Don't mind what they see and say about you. It's how you stand before God that matters. Nchifukwa chake ansembe anzanga, tenti samakhumudwe. Zambiri zidzakambidwa, zambiri zimakambidwa, zambiri zizikambidwa za ife atumiki a mulungu. As long as tikudziwa kuti our standing before God ndiyotere, keep serving, keep moving, keep going. Banja lanulo anthu athu malikambira za oyipa, sakhalana, amanamizira, nda sataniki, nda fumba, ndi ABCD. As long as you know you're standing before God, keep serving. Mmagwira ntchito malo siyana ndi anthu siyana. Mwina poona kulimbikira kwanu abwana anu amakukondana, anthu amakukambirani zoyipa, amanyengana ndi abwana, amahonga. As long as you know you're standing before God, keep moving, keep going. The point is, zaka zambirimbiri palibe amene amaona kuvutika kwa mayiyu. Nde Ambuye Yesu yekha amene adadziwa zenizeni zimene mayiyu akuzisowa mu zaka 18. Pafundo yomweyo tikuona kuti si onse amene amalabada za mavuto athu ayi. So don't waste your time. Paliponse mukafika tilipo ena timatsegula kukamwa paliponse. I'm not trying to say kuti tisamapangane share mavuto tikakhala nawo ayi. Suja kodi anzathu amati problem shared is half solved. Koma my point is, be selective kuti vuto langa ndoza ndani. Si onse amene amakhudzidwa ndi mavuto athu. Tili ndi magulu osiyana. Ngodala iwo amene amataka uza ena mavuto awo, ena adamakhudzika ndi kuwathandiza. Koma tachuluka makono onena kuti tikamva mavuto azathu timati ndeine umati nditani. Mwina sitiyankhula ndi mawu koma our attitude imene timaonetsera yoti I don't care zako izo wakula watha usova. Ayi, Ambuye Yesu ataona vuto la mayiyu anamuthandiza, anamuchitira chisoni. Chachitatu komanso chotsirizira chimene timafuna tisinkhesinkhe tsiku la lero ndi attitude, response, reaction ya mkulu wa nyumba ya mapemphero. Ambuye Yesu atanchiritsa mayuja, mmalo moti iye uja ayankhulane ndi Ambuye Yesu kuti amwachitiranji zimenezi kapena Ambuye tabwerani pambali. Akuti akuuza anthu onse aja, akuuza anthu amene ali ndi mavuto, akuuza anthu ofokawo kuti muzibwera kuno pa masiku 6, pali masiku 6 ogwira ntchito amene mudzathe kuchiritsidwa. Osamabwera tsiku la Sabata, si tsiku lochiritsa ayi. So in other words, amene achita action yochiritsa anthu ndi Ambuye Yesu, koma munthu uja kupanga address kuvuto linzake ndi zimene inu ndine mwina timachita nthawi zina. Mukudziwa kuti vuto lili ndi ine. Mmalo moti mubwere mundiuze abambo muli ndi vuto mmatalikitsa ulaliki, abambo muli ndi vuto mbankhula mwachangu, abambo muli ndi vuto ABCD, timakauza agulupa, timakauza akhuki, timakauza wansembe anzanga, timakauza asister. It doesn't work like that. Tikudziwa kuti nchifukwa chetu mpingo wathu kona zovuta mdziko soyankhula mopyatirayi, umalemba zimene zikuchitika. The pastoral letters addressing the issues that are happening. Koma ambiri mmoyo uno timakhala indirect. Mukudziwa kuti vuto la muna anu ndi ABCD. Ndi maona amayi kulitenga vuto lija kumakhanga akuyankhula ndi ana. Mangobwera so mochedwa pa khomo pano. Ndakutoperani. Kodi mwana amabwera mochedwa pa khomo. Directly talk to your husband.
chachiwiri tikuona kuti mzibambo ameneyu mkulu wa kunyumba ya mapemphero amene akudana ndi empowerment, amafuna mayi uja azingozunzikabe, komanso onse aja amene anali ndi zosowa zosiyanasiyana azingozunzikabe, mpamene amaona ngati relevance yawo iwonekera. Mwina atu izi zimene zili pakati pathu masiku ano, m'malo moti anthu tiathandize in such a way that they are empowered, timathandiza in such a way kuti adzapempheso. Ndeboma mose lidambira zipangizo zotsika mtengo, chiyambire democracy, zipangizo zotsika nchaka china chokhatu tathokoze ndipo tiapempherere abingu mzimu wawo sendi mtendere, tidaona adi zotsatira zake. Koma timaona chaka ndi chaka empowerment yabodza, chifukwa chonena kuti phindu tipezepo tachuluka maudindo. Tathandize anthu in such a way kuti tikathandiza moyo wawo masuke. Koma taona ndi zimene amachita ambiri, timathandiza anthu ncholinga choti vutolo lisathe, koma angokhala pansana pathu tioneke ngati tikuwathandiza. Ndeti makumbira dzenje ife tomwe, kenaka ndikuwasaka anthu aja abwere pafupi, ndikuwakankhira mdzenje muti akagwamo alire apse ndi moto alikhaule ndi madzi, kenaka kuti maponya chingwe tikamavula tiziwauza kuti ndikuthandiza ndine zomba m'manja. It doesn't work like that. Empowerment, mukanthandiza mwana school fees, muthandizeni ine sachewe kuti aphunzire bwino adzadzimire payekha adzathandiza anzake. Koma timathandiza ena kuapititsa uka CDSS mwabodza ncholinga choti asadutse pamene mudafika inu, kapena pamene adafika ana anu, kapena pamene lidafika banja lanu, ncholinga chonena kuti mbadwa wawo onse, banja lawo lonse, azibale awo onse angoyima pokhapokhapo. Si chimo kuthandiza anthu, koma let us now examine the quality of help we give others. Izi zimene amachita mkulu wa nyumba ya kusinagogi, kutsegula chitseko koma osati ndi mtima onse, koma kuti anthu azibwera daily, azipereka cham'mbale, koma kwa zaka 18 akhale akupempha, akhale akudandaula. Ambuye Yesu amafuna akatithandiza tikhale fully empowered, fully healed, fully cured and fully transformed. Inu ndine tipemphererane tsiku la lero. Poyamba tili ndi zofoka zathu, tili ndi kulira kwathu, komatu ochiritsa msana wathu, ochiritsa makhate athu, ochiritsa misozi yathu, otithandiza pa mavuto athu ndi Ambuye Yesu amene amatiuza kuti uyunso ndi mwana wa Abrahamu. Akatiyang'ana tonsefe amaonamo cholengedwa chake, amaonamo ana a Abrahamu. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kukutumikirani ndi mtima onse pamene tikupempha chithandizo chanu kuti mutiyeretse, mutichiritse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.